Who is the main character in our gospel story today? The sower. The magpupugas, tigpugas. The sower is the main character. The soils, ang yuta, are but what we call supporting characters. So let us focus on the sower who encountered different kinds of soils. First, the sower did not choose the soil. Tanan, no? Wala niya pilia. He knew that it would be easiest and most productive to do so. Kung iyang pilion, mas dako siya abot. Mas sigurado nga mutubo. It would have saved him all the hassle of sowing or of planting if he chose only the good soil. But he didn't. This sends us a very strong message. As baptized, we are also in a way sowers. We share in the mission of Christ to sow love not only among those who will love us back, to give not only those who will give us something as well, to help not only those who can help us in return, but also love those who are not lovable, those who cannot love us back, give to those who do not have anything to give, and help those who will never be able or want to help us. This is getting out of our comfort zones, sa atong naandan. And this is where the real mission begins. Sa pagkakaroon ng atong simbahan, di ba na ila na kaayo nato BEC? Dahil karon do natay synodality na ang BEC magkumustahay na gyud, magistoryahay itong mga nagbungol. Now my question is, in your kasabutan, in your BEC kasabutan, or in your neighborhood, or in school, or at work, do you reach out? Do you go beyond your comfort zones? Or you are choosy, only choosing what is easy and convenient? Kung nakabantay mo, talagsaon ra kay kana radyong kuan man jud niyo sa niya tuon. Kanang mangimbitar mo dili ko mo adto. Nang uban wala na mga imbitar, kasabot na sila mga birthday, mga unsay okasyon diha. Dili ko mo adto gawas ko mag-blessing kanang naay mga minatay, masakiton kana mo adto ko sa inyong balay. Pero kabalo mo unsay akong rason? Natural tendency mo guna sa tao, sa pari, nga moadto ra siya sa iyang gusto. So mahitawaan na magbalik-balik ra ko atong balay nga maoy mangimbitar na ko nga gusto na kong adto. Atong di ko gusto nga moadto ko. Diba? So aron patas tanan wala gawas kon importante gyud na adyoy kanang magsakito, nag-birthday di nakasimba, o sige magmisa ta dito. Pero mo ni ang punto diri, are you doing good only to those who you want to do good? Choosy. That is not the attitude of the sower, and as baptized, that should not be our character. Second, the sower did not easily give up. Although he knew that his seeds may not grow in the bad soils, he still threw the seeds on them. He still believed that maybe, just maybe, some of the seeds that he scattered on the bad soil may survive. In short, he did not prejudge. This sends us another strong message. We are not to give up on someone just like that, without even trying. How many of us don't even bother to try anymore?
I have always been grateful that in my 20 years as priest, 20 naman ko katuig, I've experienced little miracles among a number of people in the parishes I have been assigned to. It is tempting and really convenient to just say masses in the parish. Anang maadtog bukid kapoy uy. Adtog mga kanang biis nga mga kasabutan, magsuroy, kapoy. Hindi tragid tong kanarang relax ra unta ba? Or get along with the big benefactors of the parish and rub elbows with them. Kuyog-kuyog lang ka atong lingawon ka, pakanon ka, tagaan pa jud ka. Kaysa maadtog atong mga pobre, ikaw pa'y makuhaan, baho pagyod. Ya dili kay ka maatiman. Kung na sila idalit nga pagkaon, dili po kayo nimo gusto. So nindot ra gyud tong dire. But that is not where I have experienced the fullness of grace in my priesthood. Rather, I've experienced the fullness of grace with the poor, with sinners like me, the least. Those who have experienced so many failures and so unfortunate in their life. My dear friends, as a sower, what a fulfillment, what a grace to be able to plant the Word of God, the love of God in difficult soils. What a joy to hear the confession of someone who has not been to confession all his life. Mabitaw ng kung asa ko ma-assign, pahimo dyo kong nindot nga kumpisalan, lingkuran. Yan ay mga kumpisal, 20 na katuig, 30 na katuig. What an opportunity to have that experience as priest. What a joy to have converted a wasted drunkard than making people drunkards. Ganahan man sa yuko unta mo yun, pero ni undang yuko kay nasakit man ko, pero lindot man na, lingaw-lingaw. Pero the question is, how do you influence other people? Asa may mas maayo? Ang palahubog nga imong napaundang, nigaan ang iyang pamilya, tungod kay niundang sa siyang bisyo, o ikaw mo'y nakapasamot sa bisyo sa usa ka tawo. As a sower, we are all called like Jesus to never give up on planting the seed of faith to difficult hearts. Munang the more nga gahi kay ang tao nga imong adtuon, imong bisitahon, imong pakighinabion mahitungod sa pagtuo, then the more fulfilling it is. Kagahapon bitaw nagmeeting mi sa kuan kining arka dito St. Mary, kanya mga hapit nila mga senior na ito, mga idara na ba. Yung ko mag house to house ta diri sa poblasyon ha. Kay ato nang implement ang synodality. Then kuyo po ng mga pari. Padir, tigulang naman mi padir, tigulang naman mi padir. Katupungusan ingon nga, padir, awayon unya ko sa kong silingan kay nganong atu-atuon siya, nganong pugson. O ana, nangalisang na sila. Mga silingan ra ganito, ilang duawon. Kung sige lang kay kuyog mong pari. But this work is not our work. It is God's work. Kung dili ta mahadlok. Gani, the more nga medyo lisod, the more nga murag mahago ta, the more nga mas ganahan ta. Kay nindot na, challenging. Mas makita nato ang gahom sa Dios working in us despite our failures, despite our weaknesses. So never ever give up planting even on difficult soils. Ayaw kahadlok og reach out sa tao bisag ang iyang kasing-kasing gahi, tiga. Third, I'm sure that the sower scattered only good seeds regardless of the kind of soil. He did not find it a waste to scatter his good seeds on bad or not so fertile soils. How often do we give all our attentions and loyalty only to the one we think can give us the most return? Ay kinaiya nato no nga mga parishioners noon, di ba po na kalikayan, ay diri ko kay ganahan ko ani niya. Dili ko mohatag kay
ganahan ko ani niya. Diri ra ko mo tambong sa among kasabutan kay okay ang among tulda leader. Ay kana di ko ganahan niya. Bahala ng tulda lidera na diha. So natin mga ingonana, we have preferences. Ang atong kamaayo, atong ipakita, atong ganahan ta. The millennials or ganahan ta niya makatubag sa atong gusto. The millennials have a term for this. Friends with benefits or user-friendly. We can be so loyal to a politician who can give us that endorsement, to a boss who can give us that promotion, or to a neighbor who can lend us money. On the other hand, we can easily ignore someone who is not of use to us. Mabitaw na ako'y joke. Iyon ko, nabang na yung mga imbitar na ko. Para sa una na yung mga imbitar na ko. Niya, akong kauban dito, gatura pong maigkaon ato parokyaha, kami rapo dahin dito, birthday. So ni ato kay naghilog po sa iyang lang gituyo ba nga naay masakit to akong gihilugan para makaadto jud ko. Nya nagakita man ko nga sa iyang mga silingan, apo to yung mga maot kay balay, pobre kay nga tanan. Ayun ko nga dali ra. Ayun Father. Sa imong gusto Father. Kung nga ako ba layo biya kay itong kumbinto. Imo kong giimbitar diri. Imbitar ra po na imong silingan ng tulo ka balay diha. Oh. Siya nga, sige Father, tawag ka. Gitawag dito, alipay ka itong masilingan. Paya, mabata ka bulit ka, pag kita na sa cake, uy, cake, ana. O, ikaw tanawa, hurot imong cake. Diri, kita tanaw, gina mo, kaya mga diabetic na ning mga kauban na to, diri. Ako, di po ko pwede, ana. So, hurot imong cake. Dali ra kayo na to ignore ang tao at tanaw na to wala tayo makuha. Wala ko'y makuha anak niya. Naikausa diri nga ni ari diri si Father. Kadang mangayo ko ni mo tabang ano man na ospital ang ako ang nakalimot ko saan na ospital niya. Ingko nga kanang atong tabang diri sa parokya kana man ang masunugan kana bang emergency kaayo nga mintras wala pay kuan kapaninguhaan atong tagaag palitag kaldero plato ana mga gamit dili nang ma-ospital kay kung taanang ma-ospital tagaan nato diri mahurot na atong pundo pila makubok ma-ospital sa usa ka bulan anya mo bitaw nang naay PhilHealth na mga program diya sa gobyerno. Siya nga, yung ko ni adto na ka dito sa kuan, pangigtabang. Siya ni adto na ko Father. Dayon, siya maura man kanang gamay ra man kaayo. Although giing na po ko ning ubang po mga pobre, mangingilad. Itagaan dahil dako na human na, mura po bag ilimuon nilang okasyon ng magdaot nga para magkakwarta po sila. Noon, ang inahanglan yun siguro. Father, gikan naman ko to diri. Pila mo yung gihatag? Kini, uy dako man dahi, ingon siya gamay ra, gilibak ka niya. Napuingon ana, so kamo kung mga imugtabang, ayaw po pangilad. Sulti, tinood, dito na ko Father, gitagaan ko sa 1,000. Diri ko, gitagaan ko 500. Diri ni mo Father, pila may imo ihatag. Ana, di kay, Father, gamay ra kay gihatag dito, 200 ra. Pagkabalo na ko, 1,000 di ay. Wala naman diha, so di na ni mo maistoryahan. Pero akong punto ani mo igsuon nga when we help it does not depend on the person but on God's generosity to us. So kung daghan kay tag nadawat sa Ginoo bahala di kaganahan anang panuwaya na tabangi kay nga naman mao nay tumong nganong nakadawat kag daghan sa Ginoo. My dear friends, what kind of sower are you? What kind of seeds do you scatter? To whom do you reach out? May we be like the sower in today's gospel. May we sow only good seed to everyone, whether we get something in return or not. Even when it is difficult, even when we don't get any response, and even when we are criticized and be insulted in return. Just sow the good seed. Because that is who we are. This is our call. This is our mission. Amen.